Periorbital wrinkles. Does anybody know where those are? นะครับริ้วรอย Crow's รอบดวง feet. ตานะครับริ้วรอยรอบดวงตา Crow's feet. ตีนกาเนี่ย Right? Look, นะครับดูสิครับ big decrease in wrinkles. ลดลงของรอยริ้วรอยตีนกาได้อย่าง 8 weeks. 8 สัปดาห์เอง Okay? We also saw improvement in skin firmness. เห็นนี่มันถึงกับผิวกระชับมากขึ้น And guess where they did that test? แล้วทำการทดสอบที่ไหน On the belly. นะครับที่รอบเอว We saw skin firmness on the belly. เราเห็นความกระชับขึ้นของผิวหนังรอบเอว Again, another result that you can say is different with our collagen. อีกผลลัพธ์หนึ่งที่เราสามารถชี้เห็นถึงความแตกต่างในคอลลาเจนของเรา We also saw an improvement in skin hydration. เรายังเห็นความแตกต่างในการเพิ่มความชุ่มชื้นของผิวหนัง Now that may not be so important here because it's very hot and humid, อาจจะไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่เพราะที่นี่ร้อนและชื้น but in climates like Utah, แต่ it's very cold อย่าง and dry right ยู now. ทาห์เนี่ยตอนนี้ทั้งร้อนทั้งหนาวทั้งแห้งนะครับ Okay? Does that make sense? ไม่ใช่ไหมครับ Third study, การศึกษาที่3ครับ independent, เป็นอิสระไม่เกี่ยวข้องกับ placebo-controlled, ทดลองแบบ Double ใช้ยา blind หลอกแล้วก็ทั้งกลุ่มหลอกและกลุ่มทดสอบ double blind 2.5 grams for 12 weeks. 2.5 กรัมต่อวันเป็นเวลา 12 สัปดาห์ Next result. ผลลัพธ์ This was an amazing result. นี่เป็นผลลัพธ์ที่น่าทึ่ง It was a result that we did not even expect. เป็นผลลัพธ์ที่เราไม่ได้คาดหวังเลยซ้ This is a very fancy piece of equipment. ำนี่เป็นอุปกรณ์ที่ค่อนข้างจะแบบไฮเทคของ It measured color. มันวัดสีผิวครับ It's like a home decorator measures color of paints. นะครับเหมือนช่างแต่งบ้านวัดความสีของ But this instrument measures color of the skin. เครื่องมือนี้เนี่ยวัดสีของผิว And when we have TF collagen, แล้วอันที่มี TF Collagen we see an improvement in the lightness. เห็นความสว่างขึ้นของผิว Now, when I first saw this result, ตอนแรกที่เห็นผลลัพธ์นี้ I thought, ตอนแรกก็เฉย because where I come from, ๆเพราะจากที่ผมมาเนี่ย skin lightness is, การสว่างขึ้นของผิวเป็นเรื่อง but then I learned here in Asia, นะครับตอนหลังผมเรียนรู้ the ว่าใน skin เอเชีย lightness เนี่ย is good, สว่างของผิว right? เป็นเรื่องใหญ่ Right? Glutamine, right? นะกลูตามีนนะฮะ We see an improvement in skin lightness. เราเห็นความสว่างของผิว No, other collagens don't do that. คอลลาเจนตัวอื่นทำแบบนี้ไม่ได้ So now you can distinguish yours because your TF collagen improves skin lightness. ตอนนี้คุณสามารถสร้างความแตกต่างกับผลิตภัณฑ์ของเราได้เพราะผลิตภัณฑ์ของเราสร้างความสว่างให้ผิว It improves evenness, มันสร้างความสม่ำเสมอให้ผิว radiance. นะครับความเปล่งปลั่งเป็นประกาย We also saw improvements in elasticity, เห็นถึงความยืดหยุ่นที่เพิ่มขึ้น fatigue, การอ่อนล้าของผิวที่น้อยลง wrinkles, ริ้วรอย and tone, skin แล้วก็ tone. โทนสีผิว And here's another interesting result that we found. อีกผลลัพธ์หนึ่งที่น่าสนใจ When we do these studies, เวลาที่เราทำการศึกษานี้แล้ว these measurements are important การวัดค่าตรงนี้สำคัญ because as a scientist, ในฐานะนักวิทยาศาสตร์ I like objective data. ผมต้องการข้อมูลที่มันเจาะจง I like tests. ผมต้องการการทดสอบ I like measurements. ผมต้องการการวัดค่า But what else is important? แล้วอะไรครับที่มันสำคัญ How does the product make you feel? นะครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ทำให้คุณรู้สึกอย่างไร Does it make you feel good? รู้สึกดีขึ้นไหม Do you feel something? รู้สึกอะไรไหม And for me, that was really hard because I'm a scientist, and so I think only about data. I don't always think about feelings. สำหรับผมเนี่ยมันค่อนข้างยากในฐานะนักวิทยาศาสตร์ เราดูแต่ข้อมูลเราไม่ได้ดูแบบ But then when I saw these results, แล้วพอเห็นผลลัพธ์แบบนี้ I said, this is important ผมบอกว่านี่แหละสำคัญ because what the people who are the participants who are taking collagen are saying เพราะคนที่เข้ามาร่วมในโครงการนี้เขาต่างพูดพร้อมกัน is ว่า I can see the brightness. เขาสามารถสังเกตเห็นความกระจ่างใส I don't need a fancy instrument. ไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องมือแพง I
I can feel the radiance ได้รู้สึกได้ถึงความสว่าง and I can feel the hydration. แล้วรู้สึกได้ว่าผิวชุ่มชื้นขึ้น And it's so important แล้วมันสำคัญเหลือเกิน when you take a product, ที่คุณเมื่อ you คุณบริ feel โภคผลิ it. ตภัณฑ์แล้วคุณรู้สึกได้ How does it make you feel? มันทำให้คุณรู้สึกอย่างไร Right? We've got data, เรามีข้อมูล fine lines, นะครับ Wrinkles, ริ้วรอยรอยเขียวย่น elasticity. ความยืดหยุ่น But how does it make you feel? แล้วทำให้คุณรู้สึกอย่างไร Does it make you feel good? ถ้าทำให้คุณรู้สึกดีไหม And in this study, แล้วในการศึกษาครั้งนี้ it makes them feel good. มันก็ทำให้เขารู้สึกดีครับ And that's what's in our collagen. นั่นก็คือสิ่งที่อยู่ในคอลลาเจนของเรา Is that good? ดีไหมครับ Yeah? All right. TF? เจียบ Collagen? I think 100 points for collagen. Sorry, Steve. Okay. Should we talk some more? แต่งหน่อยไหม Yes! Collagen! So, when we talk about the different sources, เราพูดถึงแหล่งต่างๆกันแล้วเนี่ย fish ปลา checks off all the boxes. ได้คะแนนจากทุก Much better than bovine, ดีกว่าที่มาจากวัว better than pig, จากทุกร better than และ chicken. ไก่ Marine collagen is the best collagen. นะคอลลาเจนจากปลาเป็นคอลลาเจนที่ดีที่สุด Okay? ครับ All right, next slide. Now let's talk about transfer factor. เรามาพูดถึง transfer factor สักนิด We all know that transfer factor supports our immune system, right? เรารู้อยู่แล้วว่า transfer factor ได้ให้การสนับสนุนระบบภูมิคุ้มกันของเราถูกไหม Did you know that our skin รู้ไหมว่า is our first line of defense against health threats? ผิวหนังของเราเนี่ยเป็นปราการด่านแรกที่ป้องกันจากสิ่งที่เข้ามาถูกโจมสุขภาพ So trifactor เพราะฉะนั้น trifactor has ultrafactor, มี autofactor which is from colostrum, จาก colostrum ovofactor ovofactor from chicken egg จาก yolk, ไก่แดงของไก่ and nanofactor และ nanofactor from colostrum. จาก colostrum Okay? In each sachet, there's 100 milligrams of trifactor. ในแต่ละซองเนี่ยจะมี trifactor ถึง100 มิลลิกรัม Okay? Now that, most of the time, is enough just to talk about that. จริงๆแล้วโดยปกติแล้วแค่นั้นก็แค่จะพอนะ But as I said earlier, we only put in ingredients that help the product. แต่อย่างที่บอกไว้ตอนต้นนะครับ เราแค่ใส่ส่วนผสมเข้าไปเนี่ยเพื่อที่จะช่วยผลิตภัณฑ์ดี If an ingredient doesn't help the product, ถ้าส่วนผสมมันไม่ได้ช่วยให้ผลิตภัณฑ์ดีขึ้น then we wouldn't put it in there. ก็ไม่รู้จะใส่เข้าไปทำไม And so we can put TF in there because we're for life, เราสามารถใส่เข้าไปได้ TF เข้าไปได้เพราะเรา for life เป็น but does it make sense? แต่มัน Is there a สมเห reason? ตุสมผลไหมมันมีเหตุผลที่พอเพียงไหม We have to have a reason. เราต้องมีเหตุผลที่พอเพียง So I said our skin is an immunological organ, right? เราบอกว่าผิวของเราเนี่ยเป็นอวัยวะของภูมิคุ้มกัน It's our first line of เป็น defense. ปราการด่านแรกเลยครับที่ป้องกันนะ And so when you examine your skin, เวลาที่คุณเข้าไปตรวจสอบผิวของคุณ you see that we have 20 billion T cells. คุณจะเห็นว่ามันมี T cell อยู่ 20,000 ล้าน T cell And T cells are an important immune cell. แล้ว T cell นี่เป็นเซลล์ภูมิคุ้มกันที่สำคัญมาก And there's more T cells in our skin than in our blood. และมี T cell อยู่บนผิวหนังเรามากกว่าที่อยู่ในระบบไหลเวียนโลหิตของเราอีก And the thing we know about T cells is they have memory. แล้วที่เรารู้เกี่ยวกับ T cell คือมันมีหน่วยความจ They remember threats. ำมันสามารถจำภัยคุกคามได้ And that means they can be educated. นั่นหมายความว่าเราสามารถให้ความรู้สอนมันได้ And how do we educate our immune cells? แล้วเราสอนอิมมูนเซลล์เซลล์ภูมิคุ้มกันเราอย่างไร Transfer โด factor, ยใช้ transfer right? factor Recognize, recognize respond, ตรวจสอบ remember. แล้วก็จดจ 95% of our T cells have memory. ำ95%ของ T cell ของเรามีความจ Now we've done 20 years worth of science on transfer factor. ำเราวิทยาทางวิทยาศาสตร์กับ transfer factor มาแล้ว20 ปี
And one of the studies that we did, we looked at the effects of transfer factor on T cells. หนึ่งในการศึกษาที่เราทำก็ดูผลกระทบที่ transfer factor มีต่อ T cell And in this study, we looked at overactive T cells. แล้วในการศึกษานี้เราดู T cell ที่มัน active เกินไป And overactive T cells are very important towards our skin's health. นะครับ T cell ที่ active เกินไปมีความสำคัญมากต่อสุขภาพของ Because if our T cells are overactive, that creates problems for our skin. เพราะถ้า T cell เรา active เกินไปจะมีปัญหากับผิวล่ะ And I won't talk about what those problems are, ผมจะไม่พูดถึงว่าปัญหานั้นมันคืออะไร but they are problems. แต่มันเป็นปัญหาแน่ And they're related to overactive T cells. แล้วมันก็เป็นปัญหาที่เกี่ยวข้องกับ T cell ที่ active เกินไป And so when we did a study แล้วเวลาตอนที่เราทำ study several years ago, เมื่อหลายปีก่อน we took T cells เราก็นำ T cell มา and we stimulated them แล้วก็กระตุ้น and we made them overactive. ทำให้มัน active เกินเหตุ And then we treated them with transfer factor. แล้วเราก็บำบัดเยียวยาไปด้วย transfer factor And guess what happened? รู้ไหมครับว่าอะไรเกิดขึ้น They came down. นะครับความคลั่งของมันก็สงบลง It's interesting, right? Because when we talk about transfer factor, oftentimes we talked about immune cells that are low มัน and น่า we สน boost ใจ them นะครับ up. เวลาเราพูดถึง transfer factor เรามักจะพูดถึงอิมมูนเซลล์ที่มันมีปฏิกิริยามีกิจกรรมต่ำเราต้องการที่จะ boost ให้มัน active ขึ้น But transfer factor is different. แต่ transfer factor นั้นมันต่าง It sees an immune system เห็นระบบภูมิคุ้มกัน and decides, is it underactive เราก็ตัดสินใจว่า or is it overactive? คึกเกินไปหรือคึกน้อยไป And depending on whether it's underactive or overactive, ไม่ว่ามันจะอยู่ในสถานะภาวะแบบใด it brings it into balance. transfer factor ของเราก็จะปรับให้เข้ามาสู่สภาพที่สม It's ดุล important to have a balanced immune system. มันสำคัญมากที่จะมีระบบภูมิคุ้มกันที่มันสมดุล And so in these studies, we saw an overactive immune system แล้วในการศึกษาเนี่ยเราเห็น immune system ระบบภูมิคุ้มกันที่มันคึกคักมากเกินไป and transfer factor brought it down transfer factor ก็พามันกลับมาสู่จุดที่สมดุ into ล a balanced immune system. สู่ระบบภูมิคุ้มกันที่มีความสมดุล And so it can have a balanced immune system on our skin. จะได้มีผิวหนังที่มีระบบภูมิคุ้มกันที่มันมีสมดุลอยู่ตลอดเวลา Does that make sense? เข้าใจนะครับ Because this is a way you can differentiate transfer factor collagen from all the other collagens out there. นี่เป็นหนึ่งในวิธีที่คุณจะสร้างความแตกต่างระหว่างคอลลาเจนของเรากับคอลลาเจนต่างๆที่มีอยู่ในตลาด There's no other collagen that has transfer factor. ไม่มีคอลลาเจนไหนในโลกนี้แล้วครับที่มี transfer factor And that by itself, you โดยตัว can มันเอง differentiate it. แค่นี้ก็แตกต่างพอแล้ว It's better มันดีกว่า than any other collagen out on the market, ดีกว่าคอลลาเจนอื่นๆที่อยู่ในท้องตลาด right? The other collagens, fine lines, wrinkles, elasticity, คอลลาเจนบางตัวก็กระจัดริ้วรอยย่น but transfer factor has fine lines, แต่ transfer factor wrinkles, ทั้งรอยย่น radiance, ริ้วรอย whitening, ความเปล่งปลั่ง evenness, ความ tone, เนียนโทนผิว and transfer factor. แล้วก็ transfer factor That makes sense? All right. Tia? Yes! Collagen? Hello. What do you think? well I think Collagen! Okay. 100 points for collagen. Okay. We're going to have some questions at the end. เดี๋ยวจะมี Whoever คำถาม answers ตอบ them ตอนจบ right, นะครับ we'll get more points. เดี๋ยวเราให้ก็ได้ Okay? All right. We also know that bovine colostrum stimulates fibroblasts. แล้วครับเรารู้ว่า transfer factor จากน้ำนมเหลืองของวัวในยเพิ่มอาการแบ่งตัวของ And those are skin cells. เซลล์ผิวนั่นเอง It helps the growth of our skin cells. มันช่วยให้เซลล์ผิวเราเติบโต We also know that chicken egg yolk transfer factor จากไข่แดงของไก่เนี่ย has peptides มีเพปไทด์ that help stimulate hair ที่ follicles. ช่วยการเติบโตของเส้น And so that improves hair as well. นั้นทำให้ผมเรามีสุขภาพดีขึ้น Okay? So is TF important in skin, nail, and hair? สำคัญไหมครับในระหว่างผมเล็บกับ Right? Okay.
We also have vitamin C and vitamin E. เรามีวิตามินซีวิตามิน E And these are called antioxidants. นี่ก็เรียกว่าสารต้านอนุมูลอิสระ And so remember when we talked about these free radicals? เวลาเราพูดถึงอนุมูลอิสระจำได้ไหมครับ These antioxidants help the free radicals. สารต้านอนุมูลอิสระพวกนี้ช่วยต่อสู้กับอนุมูลอิสระที่อยู่ข้างนอก Vitamin C is also important for collagen synthesis. วิตามินซียังมีความสำคัญต่อการสังเคราะห์คอลลาเจน And so when you think about this product, เวลาเรานึกถึงผลิตภัณฑ์เราตรงนี้เนี่ย remember this reservoir จำถึงบ่อน้ำเราได้ไหมครับ that's depleted. มันน้ำมันลดลงเรื่อย And so we're adding more collagen to the reservoir, ๆเราก็เพิ่มคอลลาเจนเข้าไปในบ่อน้ but we also have vitamin C ำเราก็จะมีวิตามินซี to help synthesize ที่จะช่วย collagen. สังเคราะห์มัน So we add to the reservoir, เว we ลาที่เราเพิ่ม improve the เข้าไปใน synthesis, บ่อน้ำเพิ่มการสังเคราะห์ and we get wonderful results. เราก็ได้ผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยม Does that make sense? ดีไหมครับ Yes. Yes, it does for TFT. Oh, points. Okay, 100 points for TF. Vitamin E also protects the skin วิตามิน from ดียังช่วยปกป้องผิว ultraviolet แล้วก็ radiation. เป็นการช่วยการสูบซับเอาตัวบาเนี่ยด้วย Okay? เห็นนะครับ We good? ดีครับ Yes, we're good. No, we're very good. Very good. So what was interesting as we were developing this product สิ่งที่ไม่น่าสนใจคือตอนที่เราพัฒนาผลิตภัณฑ์ตัวนี้ขึ้นมา is we worked with lots of researchers, เราทำงานร่วมกับนักวิจัยมากมาย professors at prestigious universities. ครูบาอาจารย์จากนักวิชาการจากมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียง And as we were talking about these ingredients, และตอนที่เราพูดถึงส่วนประกอบเหล่านี้ and we were talking about this product, แล้วเราพูดถึงผลิตภัณฑ์ตัวนี้ these expert researchers นักวิจัยผู้เชี่ยวชาญเหล่านี้ said, you have something special. เขาบอกว่าคุณมีอะไรที่ดีที่พิเศษอยู่ในมือ